pasa ba estudante ne'ebé tuir ezame terseiru períodu anu letivu tinan 2025, tenke haree husi estudante sira-nia kualidade estudu. Kinta semana ne'e, Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, Afonso dos Santos da Costa, iha nia knaar fatin Vila Nova Baucau, ba STL hateten, ezame terseiru períodu anu letivu 2025 sei realiza iha loron 17 fulan Novembru ne'e iha munisípiu Baucau. Totál estudante husi eskola ensinu báziku hamutuk 28.355, kompostu primeiru, segundu siklu, kobre primeiru anu to'o sestu anu, no ensinu báziku terseiru siklu, sétimu anu no oitavu anu, mak sei partisipa ezame ne'e. Tanba ne'e husu profesores sira akompaña estudante sira iha ezame ne'e, no fó pasa ba estudante ida tenke haree estudante sira-nia ativu iha prosesu aprendizajen, no hatene lee no hakerek, komprende matéria ne'ebé iha, hafoin fó pasa ba estudante ne'e. Servisu Edukasaun Munisipál informa ou rekomenda ba iha diretiva eskola sira, ba profesores sira, fó ba atu fó pasa ba estudante sira, ba estudante sira ne'ebé ho ninia, estudante sira ne'ebé ativu, estudante sira ne'ebé ativu, estudante sira ne'ebé valores di'ak tuir profesór sira-nian. Ida ne'ebé seidauk, signifika dehan nia repete tan dala ida. Repete tan dala ida para nia bele haree no domina matéria ne'e, depois nia pasa fila fali ba iha nivel ida ne'ebé aas. Iha sorin seluk, Adjuntu Diretór Eskola Ensinu Báziku Terseiru Siklu Sentrál Tiri Lolo Baucau, Lucas Freitas Belo hateten, durante prosesu aprendizajen la'o, husi inísiu parte eskola koko ona kada estudante nia kapasidade, liuhusi ezame diária, nu'udar sasukat ida ba profesores atu preenxe valór iha kaderneta estudante. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.